Halo, selamat sore teman-teman semua. Gimana kabar Anda semua? Semoga sehat selalu, amin. Oke teman-teman, hari ini mau mancing lagi. Ini belakang saya spotnya dengan umpan cacing. Mudah-mudahan hari ini dikasih rezeki ya. Oke, saya ucapkan banyak terima kasih buat teman-teman yang telah setia mendukung channel ini. Semoga kalian juga berikan sukses juga. Oke, hari ini dengan umpan cacing, mudah-mudahan hari ini dikasih rezeki banyak ya. Oke teman-teman, kita langsung aja ya mancing hari ini. Itu spotnya. Mudah-mudahan di situ banyak ikan wadernya. Oke, target ikan wader mantap. Lanjut ya, kita mancing. Oke, strike water mantap, strike perdana water. Terus water, lanjut. Banyak waternya sini, kita habiskan waternya. Ternyata habis umpannya. Pakai umpan cacing merah. Mudah-mudahan banyak yang makan. Strike water mantap. Strike water ya. Terus oke, kita lanjut. Habis duluan. Strike water
Mantap, strike water. Terus oke. Ganas, waternya ganas-ganas teman. Strike water, mantap, strike water. Strike water ya. Oke teman-teman, karena udah sore, sampai di sini dulu mancing sore hari ini. Di lain waktu bisa kita sambung lagi, insya Allah. Oke teman-teman, terima kasih telah mengikuti video saya. Akhir salam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantap.